kaijakna kasukha ba hwnwi oste oste ma. Hi guys, haino hai lamsukpira ani YouTube channel o kha khai jotono kaham no tongna hwnwi. Hinkhe tabuk hinkhe eko ang thaichuk order rwmani online twi hinkhe sokphaikha hinkhe ba tabuk unboxing khai tongmani tamse rakmani omo tamjani kaham khe se khulogwi se manliya eko. Eko lechu bai kwnwi date kaisa kwrwng mansi do lechu kaisa thaichuk kaisa khe amse. Miya hinkhe lechu sokphaikha tini khe thaichuk sokphaio. Tangwi sokphaiya sudo homan khai homan khe churukha hinkhe sokphaiya no hinwi tongo ta hinkhe tabuk khulogwi kari gana khomno. Video rok kaham khe daily no tubui maya wng tongkha, tamni hinkhe busy ya diba ang to haini bagwi. Omono bo ralai sukha amsa haini kwbangma khe eko rwjak ta saka o plastic ni kwbangma wng tongkha hinkhe ba kaham khe khulogwi maya wng tongkha ta pura khulok sukha rasigwi rasigwi se ma khulok ju pura tai jongwi tongo hama mungsi hilik ma khe rwi rohoro hinkhe ba. Tobo kaham khe sokphaikha, hwnkhe kaham khe sokphai glak na hinwi tongmani ta ang haino rwi naima se do sokphai thung sokphaiya thung haino rwi nainai hinma se eko sokphai rwkha hwnkhe ba eko delivery boy rok phainai se wanjak su paham twi rok se tabuk khe online twi su eko finally tabuk hwnkhe khulogwi rwbaikha hwnkhe tabuk omono kainai ta chwng ha se pura poksa khe rwi rwkha. Sari kaham jotono no tabuk hwnkhe eko mikung haplok twio chomwi rwmani tini babu mamani ta. Bui hai kwbang maya phano eko kainwi kaitham se manphaio tini khe bai khe naitokna hinwi thango ta sini yango aswk khe manlai sokha sini para borok rok ta dara song hwnkhe sini rok khe naitoknai kwrwi ba to ma chaya ta. Eko mui songna bagwi ready khainakha jotono, hwnkhe aluk mang purung rungsa khe rwi rwkha, hwnkhe omono thok rwi chasinai hinwi tongo ta tabuk. Hwnkhe ama mui songnai ang to songya, hwnkhe ready simi khai tonwi rikha tai eko yango thok rwsinai ta tabuk hwnkhe jira swkang phano yogwi nakha. Hwnkhe tabuk o jaga songsinai ta mui. Hwnkhe tini ni bagwi aswk wngsinai khwna phungo malai phisinai hor kaham jotono. Hi guys, sari kaham jotono no tabukno bazar ni sokphai drop. Eko pura lengsukha aswk no kolomani mansukha no mwkhang phunukmaliya pura. Thangphuru bo video khaijakliya ta tungphlama bagwi. Eko omo hwnkhe ri rok tai eko khwtwng lorsa tongo. Hwnkhe omo hwnkhe purse bag. Oro hwnkhe akran bai berma. Hwnkhe tei omo aman phatwi. Hwnkhe omo hwnkhe angul, jira, certificate, hwnkhe tei eko sapan bai Colgate, Colgate. Hwnkhe tei oro eko tomato, hwnkhe aluk, piyaj aswkno. Hwnkhe tei yango toktwi chata kaisa twi phaikha, hwnkhe eko khwtwng paina bagwi se tini bazar ma thangsio. Ko omo bernai ta oro. Tei naithok sabaidi khwtwng colour. Eko tini khwtwng paimani kaijakna kasukha ba hwnwi oste oste ma takha ta ri rok. Ang ri buini tangmang se kwrwi kha hwnkhe ba tabuk hwnkhe ang tagwi tongkha ta eko. Bwskango rasui paikha tabuk hwnkhe omo. Bui belai ano kaijak sidi kaijak sidi hinkha haini bagwi tabuk hwnkhe ang bo khwtwng paiwi ri tagwi tongo ta kaijakna bagwi khali hinkhe ani kalbari mai ma chabai ani jotono hinkhe naisingwi tongdi ani kalbari no sap sap naisingwi tong sabaidi. Eko tabuk hwnkhe ang mui songwi tongo gudok, twma gudok hwnkhe nongno ang khulogwi phunukgano tabuk watwi bo aswk kheno wajak pura haino hao hao khe wai tongo, saldi theka wamani do tak poito wai tongkhu. Eko khamka sikam gudok khaimani ta aluk riwi. Hwnkhe aswkno tei kunu tongmo khe tong kwrwi o tei kaisa tongo akran bazar serwi nana hinwi tongo ta amo gudok mungbai pai bai sernai. Eko omo hwnkhe sindoni milok kwra narwkmani ta hwnkhe bwchwlwi soklai narwkha tei kwbangma tongkhu hai phano chwng aswk narwkha ta oro naidi bwswk kwbangkha kainwi kaitham kaikhe chwng aswk kwbang kainwi nangya hwnkhe ba. Tini tangwi jani aswk haino pherang kokha kono sai maliya pherang khe aswk kirio ang. Salo hwnkhe aswk kheno kolom soka umaio sai lab kwrwi kha tabuk hwnkhe pura watwi bangsugo aswk kheno pherang bo kogo. Kiri twi twi se video khaima tongo ang. Eko tabuk hwnkhe Mai chana khe swkang khe ba mai chana phuru se seju akran mui songbaikha hwnkhe ang pura nogo toro thangna paikha ta kiro hwnwi gantini. Hwnkhe tabuk khe eko akran chwng tin jona chwng khe ba kwkwi ang ama hwnkhe ba tinta no serengya kha eko. Kwchak kwchak khe serengya sini ta. Sokjak rok hwnkhe aswk thokjakya mwnamjago bazar rok hwnkhe simi chai mano ta. Tabuk hwnkhe yang eko ama mui godogwi tongo. Watwi bo wana hwnwi uansukgo aswk kheno maio sailab kwrwikha. Pherang rok hwnkhe kirio do nobar rok hwnkhe aswk ang tei kiriya. Pherang hwnkhe be wngkhoya diba hai jilik jilik wng tongya diba haini bagwi kirio. Hi guys, sari kaham jotono no. Tabuk hwnkhe eko ang eko ata ni tini eko Maggi swlam mani tam sana halai eko torwi thangma khe belai. Hwnkhe tabuk ang omono songnai rwgwi najak do already no puila bono. Hwnkhe omo to khulokjak liya no bele. Hwnkhe omono tabuk songnai ang. Eko yango piyaj, tomato, hwnkhe yang tok tisa tong. Hwnkhe tabuk ang songnai nai tongdi haikheno paya sak ani video no. Eko tabuk hwnkhe eko bebakno thogo rwi rwbaikha tomato rok tei piyaj rok ta hwnkhe moso kisa tei rwi rwkha. Hwnkhe taste kwrwi wngnai se hwnkhe ba mosola rok phano kwrwi hwnkhe ba moso rwi rwkha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe khichonwi tongo ang je swlammani Maggi no ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko bebakno kolwi yakowi mix khaibai sinai kaham khe kolwi mix khai yakowi kholobwi rwnai ta. Eko tabuk hwnkhe bwtwi rwi yakwi se toktwi rok rwi paikha hwnkhe ang aswk video rok khaijak liya ta. Ani video or jagani kisa o jagani kisa kisa ma pairi sinai tamni hwnkhe ang kun jaga bansa thangya hwnkhe video khaijaknai rok bo kwrwi ya diba content. Haini bagwi aphuru kisa aphuru kisa kisa khai click khai tai ma rwsio ta video edit khaiwi. Eko tabuk hwnkhe chagana kho. Tamo alu hai wng tongkha no. Kuphurwi thangma khe dwla twio chomwi tongjakma bagwi hai wngkha se do. O rukbai a kobai twio chomwi tongkha bwla haini bagwi no hala kepegwi thangma sio. Alu hai wng tong sio. Tei thogo sagari. Thoka. Sala. Thoka.